Tixsi iḍaɛen. D acu twalam? Ma yella win yesɛan 100 n wulli, dɣa teɛreq-as yiwet seg-sent, ur yettaǧǧa ara 99-nni nniḍen di lexla i wakken ad inadi ɣef tinna i s-iɛerqen? A wen-iniɣ tidet, ma yufa-tt, ad ifreḥ yis-s akter n 99-nni nniḍen ur neɛriq ara. Akka daɣen Baba-twen yellan deg yigenwan ur yebɣi ara ad as-iruḥ ula d yiwen seg imecṭuḥen-agi. Err-d gma-k ɣer ubrid. Ma yella twalaḍ gma-k yedneb, ruḥ ṭṭef-it weḥd-s, nhu-t. Ma yuɣ-ak awal, atan trebḥeḍ-d gma-k. Meɛna ma yegguma ad ak-d-isel, awi yiwen neɣ sin n yemdanen yid-k, i wakken ad ilin d inagan mi ara tefru temsalt, akken i d-tenna ccariɛa. Ma yugi ad asen-isel, siweḍ tamsalt ɣer tejmaɛt n watmaten. Ma ur d asen-iḥess ara ula i tejmaɛt-nni, ḥseb-it am wakken d akafriw neɣ d amekkas axabit. A wen-iniɣ tidet, ayen akk ara teqqnem neɣ ayen umi ara tserrḥem di ddunit, ad yettwaqbel deg yigenwan. A wen-iniɣ daɣen tidet, ma yella sin seg-wen dduklen i wakken ad ssutren kra di tẓallit, Baba yellan deg yigenwan ad asen-t-id-yefk. Axaṭer anda ara dduklen sin neɣ tlata s yisem-iw, ad ḥeḍreɣ gar-asen. Imiren Buṭrus iqerreb, yenna-yas: A Sidi, acḥal n tikkal ara semḥeɣ i gma ma iḍlem-iyi? Alammi sebɛa n tikkal? Sidna Ɛisa yerra-yas: Xaṭi, ur d ad-nniɣ ara sebɛa n tikkal, meɛna alamma 70 iberdan sebɛa n tikkal.